Ahí está la luz. ¿Qué rollo, gente? Pues ya por fin prendió el infierno. Ahorita nada más estamos afinando unos detallitos. Nada más para verlo prender y ya se va a acomodar todo estéticamente, ¿no? Nada más estamos asegurando de que prendiera y ya. ¿Ese que se la bomba, güey? Sí. Ah, está el putazo. Ahí está la bomba, la que les había comentado hace rato, la bomba eléctrica ya se acomodó como corresponde para este carro. Y pues ya vamos a escucharlo. ¿Ya están listos? ¿Qué dice Alex Salomón? Sí, fuiste el primero. Saludos, Yamilet Ortiz. ¿Quién manda por ahí? Para ver si ya están listos. Dice Johan, Julián, qué emoción, dice Alex, hola, Daniel Trant, hola, ¿qué hubo? Fercani, ya está listo, se escucha bien cabrón. No lo vamos a poder mover hoy porque no tiene palanca para transmisión, pero ya mañana lo vamos a dar una caladita. Algo veo para el camello. Ahí compartan el video, gente. Ahí compartan el video para hacer más y ya arrancar ahora sí el infierno Muy perra la máquina, Saludos desde Puerto San Carlos, Baja California. Sí pegará con ese motor. No creo, Ismael. Vamos a trabajar también la suspensión para que pegue. ¿Le pusiste la caja del Corvette? Sí, va a ser la caja del Corvette, Osvaldo. Esa va a ser la que le vamos a poner. Transmisión y todo el rollo. Lo estamos esperando ese checo de Azueta. Pues ahí está. Vamos a llegar a los 2000 y vamos a arrancar. Ahorita que lleguemos a 2000. Ya estamos a punto de llegar. ¿Ya listo para jugar el Hulk? Sí, estamos listos para jugar el Hulk. Desde ese rato está listo para jugar el Hulk. Nomás que se perdió un poquito mi compa Hulk ahí, pero ya tiene rato esperándolo ahí. Cristian quiere moverlo en acción. Ya casi llegamos a los 2000. Espérense que lleguemos a los 2000. Porque ahorita que empiece a sonar el motor ya no me van a escuchar mi voz. Porque ya se va a escuchar bien cabrón. Faltan 15 cabrones, ahí está. Ya, Leti, óralo. Ahí va, agárrense. Ahí va de nuevo. Empieza otra vez. Ahí está el nuevo motor de 434. No sé si lo escuchan diferente o se les va igual que el otro. No sé cómo lo escuchan ustedes, si lo escuchan igual o se ve diferente. Ahí me comparen sonido. Ahí está el otro motor que se va para Monterrey. Mañana se va para Monterrey. Y ahí está el nuevo motor 434. Mucho más potente. Mañana se va a afinar, mañana se le va a poner la palanca de la transmisión para calarlo. Isidro Joaquín, se nota la diferencia, dice. A ver si notan ustedes la diferencia. A mí se me hace que se escucha mucho más potente. De entrada este carburador es enorme, ve el carburador. Igual que en el otro. Vean los tamaños. El carburador de y ahora vean este. ¿Qué tal? Ahora sí va a gastar más gasolina, miren. Con lo que agarra todo el carburador miren, prácticamente lo agarro con toda la mano. Para que vean las dimensiones. Y vean nomás alcanza a agarrar puro esa madre. Llevo las tunas, dice Luis. Algo perrón. Denle, tíralo. ¿Qué, güey? A ver.
gente. Ahí está el infierno, el nuevo motor del infierno. Todo un éxito total. Va a jalar durísimo. Si la llanta grande le hizo mierda, imagínense, yo sé que no va a pegar ahorita, pero vamos a trabajar la suspensión. Vamos a trabajar la suspensión. Vamos a trabajar la suspensión más para que pegue. Vamos a tener que invertirle un poco más de tiempo y dinero a la suspensión. Pero este carro tiene que jalar durísimo. Para eso estamos trabajando y vamos a hacerlo. Y pues ahí está. No sé si escuchan que se oye diferente o lo sienten igual. No lo sé. Voy a aprovechar el comercial. Para mostrarles las camisetas. El que quiere camisetas, ya están ahí. Déjenme agarrar el número aquí. Ahí está. Ay, güey. Espérame, ando bien perdido. Es que... Espérame, ando buscando. Aquí está el número de la muchacha para las camisetas, el que quiera. Pero nomás que no sé dónde picarle aquí para agarrar el número. A ver, contacto, espérenme. Mira pues esta madre. ¿Dónde está el pinche? Ahí está el número, miren. Ahí está el número. Para los que quieran camisetas del infierno y del Bombovil. Ahí está el número. Que me lo están pide. Ahí está. Mándenle WhatsApp a esta muchacha, Arisbet Rojas. 653-146-2717. 146-2717. 653 el área. Para que las que quieran camisetas. Ahí está el número. Ella le va a mostrar los modelos que hay. Las calcas y todo ese rollo, gorras, lo que pidan. Ahí va a estar ahí con ella. Ya nomás porque tenía rato que no lo ponía. Pues ahí está. Los escapes, ponemos acá. Los escapes, fíjense, los voy a sacar por la parte de atrás. Y luego los voy a sacar también por aquí. Por esta parte lo voy a sacar, pero eso va a ser después. Ahorita por lo pronto van a salir para allá para poderlo estar ahorita calando. Y lo que vamos a hacer. Te faltó poner el diferencial del Corvette. Sí lo iba a hacer, Miguel, pero no. Voy a dejarle güey. No quiero llanta grande ahorita. Una camiseta perro, dice, ahí está, ahí te dejé el número, Martín. Ahí atásquenle mensajes a Arisbet y díganle que quieren su camiseta. Ahí les va a pasar a ella los costos, los precios, de los modelos que hay, todo ese rollo. Y pues está el infierno, gente. Lo que les había dicho, pues ahí está. Lo prometido fue deuda y ahí está. Ayer no corrió. ¿Dónde queda el Bombovil? Mañana les muestro algo del Bombovil. Se oye más pepa, dice Sedán. Pues ahí está, gente. Si les gustó el video, por favor compártanlo. Mañana lo vamos a probar aquí en esta misma página. Mañana lo vamos a probar en vivo. Vamos a ver qué tal suena, qué tal quema llanta y qué tal va a pegar con el movimiento que también le hizo ahí mi compa Zanahorio. Y vamos a seguir trabajando en este diferencial. Sale pues, gente. Muy buenas tardes, muchas gracias. Hasta luego. Ahorita los leo todos, aguántenme chancita. Denme chancita, digo.